Tibweretsere katundu wofunikira, tikhala nazonso. Nchifukwa chake tikuti tikamati ulimi upite patsogolo, tikukamba zokhala ni zinthu za nkhaninkhani. Kodi agricultural commercialization ndi chani? Agricultural commercialization ndi project ya boma yomwe inakhazikitsidwa ndi ndalama zokwana 95 million US dollars, yomwe ni ngongole kuchokera ku World Bank. Malawi aliyense akuyenera kupindula kuti aone phindu lake ya ngongole imeneyi. Ngati project, ifeyo cholinga chathu ndi kusata ndondomeko ya boma molingana ndi Vision 2063, yomwe ikufuna kuti Malawi atukuke, makamaka pillar number 1 yonena kuti ulimi wathu ukhale wamakono, usatire kwambiri, ukhale ngati business, komanso tigwiritse ntchito ulimi wamakono othandiza kuti zokolola zathu zipite patsogolo, tizikolola zambiri pamalo ochepa. Izizi ndi ndondomeko ndithu ya boma. Komanso tikufuna kuti misika ikhale gawo lapakati lenileni, gawo lenileni lopanga kutsogolera ulimi wathu, kuti anthu akamalima azilimira misika, kunena kuti tipitise zinthu zikumisika. Komanso tisangokhala ndi ulimi wakalekale odalira khasu, koma tipite patsogolo kugwiritsa ntchito zipangizo zofunikira, kani matrakita, komanso mbewu zimene zikhale mbewu zamakono, kuti ife tithe kukhala nawo pa mpikisano, tikhale nawo ndithu machawi, kuti katundu wathu akapita pa misika azikhala ndi chikoka, komanso azikhala wotchipa, kuti anthu ambiri atha kugula, kusonyeza kuti Malawi isamangopanga import katundu wake, komanso izipanga export. Tikatero ndokuti tizabweretsa ndalama zija amati ma dollars muziko mwathu. Ndithu ndi zomwe ife ngati AGCOM tikuchita panopo. Takhazikitsa magulu osachepera 372 amene ali dziko lonse la Malawi lino. 45% ya magulupu amenewa ali pakati pano, 31% ali kumwera, ndipo 24% ali kumpoto. Tikupanga target ma value chain osiyanasiyana, kaya ndi soya makamaka, dairy animals, komanso fisheries, komanso horticulture. Monga kuno tili kwa Mbwadalika, kunoko ndi ku BO6. Awa ndi achinyamata amene apanga chidwi kupanga nawo ulimi umenewu. Ndiye tinakapempha kwa mfumu athu kunena kuti ngati kungakhale kotheka ti mindayi tipeze ulimi wothirira. Ndiye tinagogoda makomo. Titagogoda makomo aja, kunapezeka kuti tinapeza kuti tilime nzimbe. Nzimbe imeneyo titasakasaka, tinapeza kuti msika unapezekeratu, amene ali a Presscane, kuti azatigule mizimbe yathu. Ndipo kudzera kwa AGCOM, aboma anatithandiza chithandizo kuti tipange develop mahekta okwana 1069. Ulimi umene tayambawo wa 1069 hectares, umene atithandiza aboma kudzera ku AGCOM, ulimi umene udzatipindulira kwambiri. Panopo alimi tili onyadira kwambiri chifukwa cha chitukuko chimenechi chimene boma kudzera kwa president athu Achakwera ativomereza, ndipo china chilichonse chikutheka chifukwa cha iwowo. Kunena za minda ikuluikulu tikukambayi, wina ulipo kale kuchipoka kusalima, ulipo kale kunkopola kumangochi, komanso kulinga ku Nkhata Bay, ngakhalenso kama kuja kunsi kwa mtsinje wa Shire. Ndiye kuti tikamakamba zakuti ulimi tsopano ukhale malonda enieni, phindu lenileni, mukuona zimene tachita zija ndi AGCOM 2. Ndiye kuti tsopano, chifukwa choti tili ndi mbewu zinayi za tirigu zimene zikhoza kulimidwa pena paliponse m'Malawi muno, tili ndi mwayi wakuti minda imeneyi ichulukirachulukirabe. Tikatero sikuti tikungokamba za minda imene boma layikamo ndalama. Palinso amakampani osiyanasiyana, anthu apaderadera amene ayamba kale kulima minda ikuluikulu. Cholinga nchakuti tiyeni tsopano tigwire mfundo imeneyi kuti Malawi akhale ndi wodzidalira. Ndine mmodzi wa alimi kuno kulinga irrigation scheme. Chitukuko chimene chinabwera tinachilandira bwino kwambiri, ndipo ubwino wake umene tauona ndi umenewu, kuti alima mbewu ya zuwa, mpunga ndi umene utiukololawo mwaona ndayimamo. Ndipo phindu lake lomwe tilipeze, tipeze phindu labwino kwambiri, chifukwa mpunga umene takololeramu uli mzinyumamu, ndiye kuti chakudya chikhala chambiri, ndalama sizitisowa, school fees kwa ana tizilipira mosakayikira, chifukwa kati kumbuyo kuti malima, ngakhale timalima timadikira madzi akumwamba, sitimalima mokwanirisika iyayi, chifukwa chakuperewera kwa madzi, chifukwa nthawi ina mapanga ng'amba. Koma pano pani mwene chabwera chitukuko, madzi watimangotsegulira kumalimira, phindu lilipo lalikulu kwambiri. Ye, pa chaka chimodzi timalima kamodzi pa chaka, koma panopo tayamba kulima kawiri pa chaka. Ndi mmene talimira ulimi uno, ulimi wa nthirirawu, takolola vuna yambiri, mpunga wambiri umene takolola mudambo lathumu. Ndife osangalala, kunyadira chifukwa chati boma latithandiza kwambiri. Skimu yathu ino inapimidwa ndi 1000 hectares, koma malo amene akonzedwa, amene tayamba kulima pakali pano, alipo 400 hectares. Pa 400 hectares iwo talimako mpunga malo 390, 10 hectares tinalimako nyemba. Moti amene talimapa ndi malo a mpunga amene mukuonawa, achokera kumtundaku mpaka kumusiku, akwana 390. Chiyembekezo chathu ndi chakuti titha kukolola ndithu ndalama zochuluka kwambiri pa 390, pafupifupi 538 miliyoni 200 kwacha, mpunga wokha umenewo. Tili ndi damu kumtundaku limene lasunga madzi ambiri. Pakali panopa alimi akuyambanso kukonza minda, akukolola akoma akukonzanso minda. 390 hectares zija za mpunga zija zikukonzedwanso, ndiye kuti season yachiwiri imeneyo ya mvula, monga mmene tikumvera kuti chaka chino kuli ng'amba, koma ife sitikudandaula za ng'amba iyayi, chifukwa madzi tili nawo kale. Zoona, ulimewu wabwera pompano pompano. Kale sitimalima ngati choncho iyayi. Kalero timalima kamodzi pa chaka, nde phindu sitimalipeza kwenikweni. Timangolima movutikira, kuseka msinje, kuitanisa madzi, kenaka misinje yambiri magumula maloto athu oseka misinje aja. Nde ndi mmene abwerera skimu iyi, yatitandiza kwambiri kusiyana ndi kale mmene timalimira. Ndiye kunyemba kokhaku tili ndi chiyembekezo kuti titha kupeza ndithu 12 miliyoni kwachas. Ndiye pa ndalama zonsezi, mwa chiyembekezo chathuchi, ife alimi kunoko, monga mmene mukuona, akukolola, koma vuto la kwambiri tikuyang'anayang'ana misika, kuti aboma akanatipezerako msika kuti mpunga onsewu tiuyike pamodzi, ugulisidwe ngati cooperative. Tikaugulisa pamodzi, ndiye phindu limene tikunenali lipezeka. Ine ndayima pano ndikufuna kuthokoza chifukwa cha ulimi umene ukubwera wa nzimbe, umene ufuna udzasintha miyoyo yathu kutsogolo. Ulimi umene taulandira kwambiri ife tonse alimi amene tinayika minda yathu pamodzi ndikupanga cooperative kuti idzatithandize kutsogolo. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa chimene chichi ana athu amavutika kusukulu, samapita, china chilichonse timavutika, koma kubwera kwa ulimi umene ife tidzathandizika. Tidzaona kuti ndalama zikamapezeka tidzapanga chitukuko, ana adzapita kusukulu, mabanja athu adzatukuka, zimene timazisowa pakhomo pathu zidzapezeka chifukwa cha ulimi umene uwu. China chilichonse ndi chidzakhala chosintha. Timavala movutika, koma tidzavala mwabwino, molozeka kuti uyu ndi munthu, ndi mulimi. Ndipo tikuthokoza President imene anadzabwera kunoko kudzapanga launch ulimi umene uwu. Tinasangalala kwambiri, anatipatsa mphamvu, adati anati tinasangalala kwambiri, anatipatsa mphamvu, kulimbika mtima kuti kutsogolo kuno ubwino ulipo. Ifenso ayinakenso tayika minda yathu pamodzi, kukhulupirira kunena kuti Mulungu akayikapo dzanja, ife ndife alimi tidzakhala alimi odalirika. Ndiye nkhani ya minda ikuluikuluyi ndikuonetsetsa kuti tikamati Amalawi titukukire limodzi monga mwa mfundo zija za Super High Five, tanthauzo lake limeneli. Komanso tikamanena kuti dziko likhale lodzidalira kolingana ndi masomphenya a 2063, dziko lotukuka, dziko lapamwamba, ndiye kuti tili kuchitira limodzi zimenezi. Ndipo tikanena kuti Popeza nyengo zasintha, nthawi zina kuli chilala, nthawi zina kuli mvula ndi mphepo zoononga, ife ngati dziko tikhoza kukhalabe wodzidalira ndi wochilimika pa nthawi zoterozo. Ndiye kuti tinene kuti tonse Amalawi tili kumanga Malawi watsopano.